Welcome to the FC Flora's post-match press conference. The first part will be in English with the local media and the second part will be with the Estonian media in the Estonian. And we can start in with the first part. Yeah, if we just look only at the result, I think it's not bad. 1-0 away. We just are maybe not completely satisfied because we had chances to score. So it's not ideal. But I think the tie is still open. I think if you maybe look at the whole game, I think it was quite even matchup. Maybe you were had maybe a little bit better chances to score, had more shots in the box, some good opportunities. But I think overall it was quite an even game. We have to first we have to rest, then we have to analyze the game and see and find this let's say parts of the game where we can be more dangerous and obviously we need a goal, so that's what we have to work on. Is there any more questions for the coach, for the player? If no, then we will continue with the Estonian media. Aga palun, võib küsimuse esitada. Tervist, katsetan kõigepealt, on meid kuulda ilusti. Kui ma väga pingutan, siis ma kuulen. Püüan kõvemini rääkida, nüüd on paremini vist. Enam vähem sain aru. Jürgen, sa pelgasid kohtumise alguses vastaste kõrget tempot. Tegelikult päris nii ei läinud, nad päris niimoodi peale ei surunud, saime oma mänguga mängida. Oli see natuke üllatav sinu jaoks? Võib-olla ta oli lihtsalt üllatav, et nendes tingimustes, et siin palavas me suutsime, ma arvan, nagu nende tempoga korralikult mängida. Et võib-olla isegi võib öelda, et teine poolaeg nemad nõksa nagu väsisid rohkem ja mängisid nagu rohkem kontrate peale, et mõneti võib-olla oli selles mõttes üllatav, aga nad jällegi alustasid, ma arvan, väga korralikult, et kindlasti mängijatel nagu lihtne see ei olnud, et vaeva pidi kõvasti nägema. Kuidas sa sellele värava olukorrale tagasi vaatad? Oli seal mingi põhimõttelisem probleem, eksimus või olid pigem individuaalsed vead, mis selle vastaste väravani viisid? No pean kindlasti veel üle vaatama, aga pigem tundus suhteliselt nagu lihtne eksimus, et unustasime seal kahes momentis nagu mängi ära ja suhteliselt vabalt sai kastis nagu löögile, et jah, läheb ikkagi, ma arvan, meie meeskonna suhteliselt ikkagi lihtsa eksimuse arvele. Samas, mis vähemalt kõrvalt vaadates tundus hea füüsiline vastupidavus, et kui võib-olla Legia vastu oli kuskil lõpupoole sellised hetked, et vajusime natuke ära, siis täna tegelikult püsisime lõpul nii korralikult mängust. Ja ma usun küll, et võib seda öelda, et täna võib-olla esimese poole seal korraks keskel või seal lõpufaasis tekis selline moment, kus meil oli nagu füüsiliselt raske, aga teine poole võib-olla kui natukene ilm muutus ka nagu jahedamaks, et siis olime päris hästi mängus sees, et kindlasti nagu raske oli, et nõudis
pingutus oli suur, aga ma arvan, et suutsime selles mõttes ja tempoga ikkagi hakkama saada. Teise poole lõpus tundus, et oli mingi selline hetk, kus Omonia nagu natukene hakkas hoidma seisu ka. Kui palju sul oli sel hetkel seda kiusatust, et ühtepidi just kui nagu pakutakse meile ka võimalust, teistpidi alles esimene mäng 0-1 on ka ju igati okei tulemus? Jah, ma arvan, et siit mängust nagu see jääbki kripeldama, et kui lihtsalt tulemust vaadata, et see 1-0 võrsil nagu sütsid ei ole paha, aga kindlasti meil oli ühtepidi, samas me oleks tahtnud, et meil oleks võibolla neid võimalusi seda vigiväravat lüüa nagu rohkem, et lõpus võibolla ei sellisest konkreetsusest võibolla ka sirgjoonelisust nagu puudu, et ei saanud ka standardid, et sellega peame kindlasti nagu teiseks mänguks tööd tegema, aga jah, et ma arvan, et samas on oluline ka see, et see 1-0 nagu püsis, et selle pealt on kindlasti Tallinnas veel kõik lahtine. Said kasutada täna täiesti ka Rauno Allikut, et sa mainisid teda eile pressikonverentsil, et ta on olemas. Kas tema paranemine on olnud isegi oodatust veidi kiirem? Jah, võib küll nii öelda, et päris kiiresti tal see jalg on nagu taastunud, et nüüd on veel vajada mänguvormi ajada, aga õnneks tal see paus kokkuvõttes nii pikaks ei läinudki, et õnneks ta on jah meil nüüd tagasi. Ütlesid, Jürgen, et seis on praegu selline, et Tallinnas on kõik veel lahtine. Mis see tänane mäng näitas, et kust see Omonia kõige haavatavam võiks olla, kui nad Tallinnas tulevad, mille peale rõhu tuleks just Flora poole pealt? Eks me peame lihtsalt, nagu ma ütlesin, natukene teatud momentides sirgjoonelisemad olema, et palli hoidsime, ma arvan, piisavalt, et neile nagu probleeme tekitada, aga võibolla mängisime natukene nagu ütleme ühekülgselt kohati. Et plus ei saanud täna nurgalööke standardid eriti, et mis alati aitavad nagu võrdses mängus võimalusi nagu tekitada, et need kohad peame nagu üles leidma. Kuidas väljak kõrvalt tundus, kui hull see kuumus oli, väljaku peal oli, et kui pilti vaadata, siis tundus, et mängijad ikka tilkusid igast otsast, et kui hull see nii-öelda reaalne tunnetus olla veis selle? Ma arvan, et seda on parem Henriku käest küsida, et mina seisin seal nii sama, et mul oli ka siis väga palav, et Henrik võib oskab seda paremini teile öelda. Näe, ma arvan, et see kindlasti palju aitas, et me tulime kaks päeva sinna mängu juba siia ja kohanisime sellega, et teile, kui me treenisime kell 6, siis juba oli, ma ütleks, veidi raskem kui täna, kui ma hakkasin mängima kell 7, siis see kõige suurem kuumus oli juba möödas, et kindlasti aitas palju see, et saime tulla varem kohale siin treenida ja ma ei ütleks, et otseselt see nii väga mõjutas, sest ma arvan, et ma tundsin ka, et juba teine poolega meie füüsisidegi oli nendest võimsam ja see on midagi ka, mis võib meid aidata teises mängus. Tere, Kodivart Sõhtulehest ka küsiks paar küsimust, kui tohib. Henrik, sind on nüüd siin eriti leiga, kui see osas tassitud pressikonverentsidele siia ja sinna. Kuidas sa ennast tunned, et sind on tehtud selliseks kõneisikuks, et tunned sa ennast nagu hästi, et sa pärast iga mängu pead ka koos peatreeneriga aru andma, et on see sinu jaoks selline mugav roll? Ma arvan, et see ei ole ühegi mängija jaoks midagi uut, et kõik vahel käime, et ma ütleks, et mina päris pressi esindaja olen, et ma olen nüüd kahel mängul käinud, et see ei ole nii väga palju, et käib asja juurde, aga võid küsida rünnolt, et tema valib, et kes läheb pressikonverentsile. Aga mis siis nüüd Tallinnas saab? Mis te mänguplaanis plaanite muuta? On seal midagi siis nagu sellist kardinaalselt, see on nagu küsimus nii Jürgenile kui Henrikule, et mis te näete, et võiks võibolla muuta, et see mäng ikkagi enda kasuks pöörata, see kahe seerialine mäng?
No mängust on möödas 30 minutit, et ma veel täpselt ei oska öelda, mida me nagu muudame, et me kõigepealt sõidame Tallinnasse, analüüsime mängu ja siis teeme oma nagu plaanid, et aga suures pildis nagu me ütlesime, et meil lõpuks on ikkagi vaja nüüd väravad, et see on see, millele me peame hakkama rohkem võib-olla mõtlema kui siinses mängus. Ja ma arvan, et tegelikult tänases mängus, kuna see oli siuke tugev vastas, aga väga võrdne mäng, siis ma arvan, et meil midagi väga kardinaalselt muuta, et kindlasti vaatame taastume nüüd, siis vaatame mängu üle ja kindlasti treenerite staff valmistab meid järgmiseks mänguks hästi, hästi ette, et kuidas me saame mingid asju teha paremini ja millest täna võib-olla meie esitsus veidi puudu jäi, aga ma arvan, et kindlasti oleme pettunud, aga võtame ka palju julgustid kaasa, et me mängisime tegelikult väga, väga võrdse mängu tugev vastasega ja loodame selle enda kasuks kallutada siis Tallinnas. Sa ütlesid korra, et natuke olete pettunud, et millised olid meeleolud tegelikult seal riietusruumis, et no 1-0 ei ole ju, või noh 0-1 ütleme nii, ei ole ju hull kaotus, et kuidas mehed riietusruumis tegelikult olid ja mis meeleolud seal valitsesid? No minu arvates, noh, eks esmane emotsioon peale igat kaotust on ikkagi negatiivne, aga kui ma arvan, et väga, väga palju nagu kohe mängu järgselt ei ole nagu mõtet arutada seda, et mis täpselt juhtus ja mis oleks minna teistpidi, et selleks on, seda on parem vaadata nii-öelda siis kui on natuke adrenaliin maha käinud ja oleme rahulikumad ja vaatame selle video üle ja siis sealt lähme edasi, et professionaalse mängena ei saa nagu minna selle emotsiooni kogu aeg kaas, et vaadata seda selle küljalt pigem, et mida saab teha paremini. Minu poolt aitäh, pange vingelt edasi. Meil on aega jäänud veel ühele küsimusele, kui on kellelgi veel midagi küsida. Hendrik, ma küsin sinu käest ka korra veel, kas Omonia siit väljakul ka mingil moel üllatas või oli nende mäng suuresti selline, nagu treenerid teile enne kohtumist rääkisid ja nagu võis oodata? No, ma arvan, et jah, suuresti need käigud, mis nendel olid, nendeks me olime hästi ette valmistunud ja me olime kindlasti sellest teadlikud, mida nad üritavad teha. Et mingid teatud detailid, see paar pisi asja, mis me võib-olla korrigeerisime poolel, aga mitte midagi sellist, mis oleks meid väga pahviks olnud kuidagi. Et selles mõttes ma olen, et lihtsalt enda poolt jäi, mis jäi kripeltama see, et me saime just kui nagu nende poolele hästi palliga ja hoidsimisel palliga, sõike viimane teravus jäi tekitamata, et kindlasti vaatame, kuidas me saaks seda teha paremini teises mängus. Aitäh, Hendrik, aitäh, Jürgen, aitäh kõigile. Thank you. Thank you. Aitäh, edu. Aitäh, jõudu.